takže tady teď natáčíme vozidlo, které si nesvítí, nikdo to neřeší, žádná pokuta, nás staví policajti kvůli každý hlouposti, většinou i bezdůvodně, neustále nás otravujou. A toto auto není první, prosím, za poslední 3-4 dny, aspoň 6. jo? Tak, teď si pěkně tady odbočuje, ale prostě nesvítí, jo? Nesvítí. Výborně. Tak, teď to stopnu. Jde mi len o to, jde tu len o to, aby byl rovnaký meter. Keď jdu jedný pozorovat, tak potom mě všetky pozorují, jinak je to pozerácia. Přesně tak. Jdu jedné kontrolovat. A hlavně selektivnost je to, že ano? Selektivnost, nech prostě všetky řeší. Ale hlavně, tak. Já nejsem za to, aby řešili takéto blbosti. Riešte taky, čo půjde ožratý, čo zabíjajú ľudí na cestách, čo idú 300 km za hodinu cez obec alebo mimo obce. A hlavne týráky, jo. Ale neriešte takých, čo proste idú, prekročia napríklad o 5 km, lebo proste zmyslom šoferovania nie je to, aby človek mal prilepené oči na tachometre. Človek by sa v prvom rade mal pozerať dopredu. A keďže sa človek pozerá dopredu a nie na tachometer, tak niekedy mu ujde 5 km, to sa nedá presne odhadnúť. Ale tady jde o to, že když jsme se měli vlastně ze Slovenska a i na Slovensko neskutečný potíže s týrákama, neustále na nás tlačili, dokonce málem nehoda byla jako prostě kvůli tomu. To samý nějaký jiný řidiči, prostě kteří, většinou ti, co mají dražší auta, a oni si o sobě myslejí, že můžou všechno, taky se podle toho i chovají. Ale ty týráky treba natočit, oni jdou prostě permanentně stále rovnakou rychlostí 80-kových, netrápí, vůbec neřeší obec nic, pořád neustále tlačí, v noci svítí prostě zezadu, osvětlujou, neřeší se tohle vůbec. To vůbec nikdo neřeší, to jako vidím jako ohrožování silničního provozu, takže porušování vyhlášky. Kamionisti to prostě mají prikázané, prostě oni mají od svojich šéfov prikázané. Nedodržujte rýchlosť, hráme na čas, ja potrebujem čo najmenej vám peňazí dať, potrebujeme čo najskôr mať dodávku tam, on im nepovie samozrejme, že to je kvôli tomu, že čo najmenej peňazí dať, ale potrebujeme mať dodávku čo najskôr. Na mieste tak choďte čo najrychlejšie. A keby náhodou bola pokuta, ja ju zaplatím ako zamestnávateľ. No tak potom samozrejme, že ten kamionista to má na háku. Hej. A jako jak je vůbec možný, že prostě tyhle ty firmy mají tohle dovolený těm lidem říkat, jo, tady taky nesvítí mu jedno světlo, nepokutuje se to, neřeší se to. U nás se to vždycky řeší, nás okamžitě staví, i 5 metrů jedeme bez jednoho světla, náhodou praskne žárovka a tak dále. Nehledě na to, že dřív, protože se nepoužívali takhle denně. Ale já nejsem za to, aby se pokutovalo toto. Dobré, člověk to nemá jako vědět. Dobré, já to já taky ne, já chci vysvětlit něco jiného. Počkej, nech mě domluvit, já to chci říct. Chci říct jednu věc. Tady bych řekla, že ten před náma taky nesvítí mezi náma, teďko jenom brzdí, jo. Ale nesvítí mu světla na 1000%, jo? Vůbec to neřeší prostě. Takže jako další takovej frajer, jo? Tam ne, no to jedno už. Tak to v oběd ještě. Ale to jedno, já se aspoň natočím. Nenatočím, protože se mi to nechce. No, nesvítí. No, jeď ještě znovu dál. Tady rovně dolů. Ne, rovně dolů. No nicméně to je dobrý, já jsem si ho myslela, že si ho stihnu. A to už bylo druhý auto za tuhle cestu, který přes den nesvítí. Ze zákona sice musí. Tady to už je třetí, ano, výborně, ten měl dokonce jenom mlhovky, to je ještě lepší. Jo, další, který ho nepokutujou za mlhovky, hlavně nás, ano, teda, jako stavějí, že jo, nepokutujou, ale stavějí. Prostě otravujou lidem život, kterým vůbec nemají co prostě otravovat život, jo, dobrým řidičům, kteří nepijou a řídí prostě spolehlivě, tak těm otravují život a těm hajzlům nikoliv, jo. A když vezmu, co jsme prostě zažili po té cestě, další zase jenom jedno světlo mu svítí, jo, perfekt prostě. A já jsem chtěla říct předtím něco úplně jiného, aby řekla bych, že zase další nesvítí, jo, tady prosím. Takže za tu cestu už je asi pátý, co nesvítí, jo. To pošleme na policajty normálně a budeme to dělat pravidelně. A běda, jak nám to udělají, tak okamžitě to natáčíme a další stížnost, kterou tam pošleme. Budeme to dělat tak dlouho, až prostě oni přestanou tady toto řešit s náma. A až se něco konečně začne měnit. Normálně to začneme posílat i na ústřední policejní. Vůbec to nebudeme jako se tím zabývat, jako takhle někde tamhle prostě na městský nebo podobně. A já jsem předtím chtěla říct hlavně jinou věc, a to ten taky nesvítil, měl nějaký mlhovky jenom, jo. A to tu, že dokavať nebyla vyhláška, že je povinný svítit jako přes den, tak žárovky nám vydržely věčnost. Teď vydrží žárovka měsíc, dva, tři, ta je v háji. V našem autě vůbec nejde žárovka vyměnit. Zkoušelo to asi 5 nebo 7 lidí na benzínce z toho někteří automechanici a vůbec jim to nešlo vyměnit.
výsledek byl, že jsme byli bez světla, jo. Takže ať mi tady někdo radí a říká, co máme jak dělat, jako v silničním provozu. Ať jdou všichni s tímhle do celého háje. Ale prostě tu jde o to, že člověk si zkontroluje před jazdou před cestou si zkontroluje světlo. Ale on nemůže za to, že počas jazdy na těch posratých cestách sa mu například tam kontakt odíde, alebo ta žiarovka plynu toho praskne, alebo prostě počas cesty dojde životnosť. On to nemá ako zistiť počas tej jazdy. Tak mi vysvetlíte, ako to ten človek má zistiť. Má mu ako vnuknúť pán Boh, panna Mária mu má vnuknúť, že počúvaj ty idiot, žiarovka ti praskla, rýchlo okamžite zastav, lebo je to totálne ohrozenie života ľudstva galaxie a blízkych galaxií, všetkých ufónov. A chod si to okamžite vymeniť, lebo inak je koniec sveta. No tak oni sa takhle k nám chovají tiež väčšinou. Takže pokiaľ v aute nebude namontovaná signalizácia, že počúvaj ty debil, žiarovka ti praskla, tak to nemá ten človek ako vedieť. Tak ho láskavo nebuzerujte, lebo to čo robíte, milí policajti, je buzerácia. Vy máte riešiť, pomáhať a chrániť. Vy ste naši zamestnanci, máte nie my vaši. Máte ochranu řidičů na představitě majdy. Vy ste naši zamestnanci, vy sa nám spovedáte, ako zabezpečujete prevenciu, ako zabezpečujete podstatné veci. No, nezabezpečujú. Lebo to nie je podstatné vec, že niekomu svieti žiarovka, hlavne on to nemá ako vedieť počas jazdy, keď mu niečo odíde. Podstatné je, že sa predjíždí tam, kde nemá, že nás to málem stálo už život a tak dále, jo. Ale druhá vec je, že zatiaľ čo vy riešite nejakú byrokratickú idiotinu, či si niekto prdol dvakrát alebo trikrát si prdol, tak zatiaľ novinárov vraždia, zatiaľ iné veci sa dejú zle, nikto to nerieši, znásilňujú ľudí, áno, alebo zatiaľ sú bezdomovci na uliciach, hej, zatiaľ čo proste niektorí zamestnávateľia ich šikanovali a skončili v robote, potom si nedokázali nájsť miesto, lebo oni si to medzi sebou povedia, kde sa riešia takéto veci, šikány na pracovisku napríklad, kde sa rieši diskriminácia ľudí na základe veku, pohlavia, národnosti, čoho ešte všetko vzdelaní možné. Vzdelaní hlavne, vzdelaní. Vzdelanie, keď máte vyššie vzdelanie, tak vás za to budú pokutovať. Nebudú vás odmeňovať, ako by to malo byť. Další besvietel byl. Pokutovať vás budú, priatelia. Ako keby ste boli v base za znásilnenie 5-ročného dieťatka. Rozumiete? Budú vás takto šikanovať za vzdelanie, za niečo, za čo by vám dali, mali dať vyznamenanie rád Ľudovita Štúra od Kisku, ale nie, Kiska si tam radšej bude tých svojich idiotov proste odmeňovať. Hej? Takže toto riešte, policajti. Vy ste naši zamestnanci. A nechoďte šikanovať ľudí a hlavne nedávajte furt fúkať. Jo, my už si zbíráme na húbky a hodláme to dál řešiť. Človek si zbíra na húbky, ja sa pýtam, a čo mi dáte, aké mi dáte? Bonusy a výhody. Nie, dáte mi ocenenie, keď nebudem mať nafúkané. No, bonusy a výhody. Dostanem takú odmenu za to. Hej? Prečo keď dávate niekomu kontrolovať, hlavne neúmerne, hlavne keď vidíte v systéme, že v živote, že proste má vodičak už 20 rokov a v živote počas tých 50 kontrol alebo 60, čo už fúkal, v živote nenafúkal ani 0,00010, nič, mal vždy 0,00000 a napriek tomu ho dávate fúkať. Tak nemá byť proste nejaký systém, kde si toho človeka overíte. Pozriete si, bohatstvo, tento človek fúkal 180 krát a v živote nenafúkal. Aká je pravdepodobnosť, že nafúka dnes? No nulová. Tak choďte radšej namiesto toho fúkania niekoho, kto je napríklad abstinent. Choďte fúkať, alebo choďte namiesto toho riešiť na východné Slovensko, kde sa permanentne pije, choďte tých radšej kontrolovať. Rovno? Jo. Ten pred náma nemá svetla. Ten modrej. Nemá svetla a teraz musíme zastať na stopke a my to nevadí, ja už to mám natočené, takže úplne v pohode. My takéto veci rešpektujeme. Tady ten bych řekla taky, že nejak moc nesvítí teda. I když možná aj jo, ty zadní sú niekdy tak trošku. Ale tam ten je neměl na 1000%, jo? A tady ten je taky neměl. Měl mlhovky, jo? To znamená, že minimálne víc než 50% řidičů skoro, 30% na 1000%, z těch všech. Tento má dělakové jedno, hej? Jo, ještě k tomu. Tak mají špatně světla, buď jim nesvítí jedno,
nebo vůbec nesvítějí, nebo mají mlhovky, nebo mají něco dálkovýho. A tak prostě jako pořád dokola. Ale, jo? Ale pokutujou nás, pokutujou nás, anebo nás hlavně otravujou a furt nás držujou. Ale my chceme dosáhnout to... Doprava. Doprava, ano. My chceme dosáhnout to, že buď všetci, alebo nikto. Hej? Proste tak, buď to robte totálne, pošlite všetkých z kancelárie policajtov, alebo dajte kamery všade, dajte na každý meter štvorcový sveta kamery a kontrolujte totálne, či niekto si prdol 8 krát alebo iba 7 krát. Proste riešte každú idiotinu, ale padne komu padne, všetkým. A nie, že náhodne a idete a máte túto chuť a namiesto toho, aby ste proste to robili stále, tak v noci si chodíte spať. Ja nehovorím, že všetci. Ale proste keď ste v noci v práci, tak prečo idete kontrolovať niekoho, kto ide autom? A čo je to zakázané ísť v noci autom? On je pre vás hneď podozrivý. Jedno svetlo mu nesvíti. On je pre vás hneď podozrivý, lebo ide v noci autom. No a čo? A sú napríklad aj investigatívni novinári, ktorí musia v noci robiť. Takisto ako pekári musia v noci vaše rožky, ktoré vy budete počas smeny s treskou jesť. Bez svietel ďalší. Áno, to znamená, že vy... Nepozerajte sa s prezumpciou viny na človeka. Vy sa pozerajte tak, ako to káže ústava, s prezumpciou neviny. Vy sa pozerajte na toho človeka, že tento človek je pravdepodobne nevinný. Blikl dvakrát, že ďakuje. A takto sa majú správať vodiči, ako ste to teraz videli. Proste nie arogantne ísť si, lebo proste tá minúta, čo príde skôr, alebo tých 20 sekúnd, čo príde skôr, tak spasí celý svet, alebo teda mňa. Nie, nespasí. Hej. Už všetci sú už naučení tak, že proste nikto nie je ústretový k druhým. Všetci sa len naháňajú za nejakými ziskami, za nejakým rastom. Pritom rast nie je dôležitý, dôležitá je strata. Tak ako by Orwell napísal v novodobej knihe. Dôležité je mať stratu v ekonomike. Bo keď máš stratu v ekonomike, to znamená, že do niečoho investuješ. A to, že do niečoho investuješ, ti prinesie v konečnom dôsledku zisk. Hej. To znamená, že nemá sa tak brať, že ide rast ekonomika, ide rast za každú cenu. Hej. Postavíme si ešte ďalších 5 automobiliek. A na čo? Len na to, aby sme vykazovali niekde zisky, tento ďalší, čo nesvieti. Jo, ďalší, tady frajer, jo? Aby sme stále rástli so ziskami, ale pritom nám budú ľudia odchádzať na rakovinu, ale hlavne, že proste sme rástli s výsledkami, lebo ľudia už robili pomaly 25 hodín za deň, aby rástol HDP. HDP nie je pán Boh, sa spamätajte z toho všetkého, aj vy policajti, ktorým prikážu, že máte vyzbierať do štátneho rozpočtu určitý počet pokút. Veď vy úmyselne proste okrádate ľudí, vy ste novodobí zlodeji, novodobí mafiáni, novodobí výpalníci. Hej, lebo ak vám šéf povie proste nejakú vec, ktorá je v rozpore s mravmi, tak ju nemáte posluchnúť. No ale ďalší kraj nesvítí. Nemáte ju posluchnúť. A porušujete ale ústavu, pretože v ústave je, že vy nás máte chrániť a ne nám ubližovať a podkutovať nám a dělat niečo, co je na úkor človeka a jeho svobody. Takže ako asi tak. Pokuta je dobrá vec, hej? Môže preventívne pôsobiť. Ale no. Keď je robená za účelom takým, že idem pokutovať len preto, aby som splnil nejaký limit, tak to potom evokuje, že ano, umelo vytvárajú. Je to porušení ústavy v každým. Umelo vytvárajú potom tí ľudia tie pokutné. Další nesvíti tamhle ty dva, oba. Ani jeden pokutné nesvíti. Situácie umelo vytvárajú. To znamená, že keď niekto má niečo prinútené, že vyzbieraj na pokutách, tak umelo mu to vytvorí situáciu, bohatstvo, tak to by som za normálne okolnosti toleroval, ale musím vyzbierať ešte 100 euro pokuty. Doprava? Doleva. A to je furt doleva, pořád doleva. Hlavne v tom prípade už sa to jako tváří doleva? Chová. Ano, doleva, pak doprava. Tváří sa to ako podnikání a to pak už s policajtama nemá vôbec nic společného, doprava. Jo, jakože, sorry, ale policajti nemají co dělat, no ale chová se tak. No, ale, štátna firma, no ale to tak vypadá jak podnikání. Já musím, ty musíš něco udělat. Dieru v štátnom rozpočte. Tam v obchodní zástupce musí, ale ty tam usvítilo jenom jedno světlo, výborně. A ak prostě se bojíte, tak nerobte policajtov. Normální policajt prostě povie tomu šéfovi, já nebudem umelo vytvárat pokutové situácie, len preto, aby som vám naplnil do štátneho rozpočtu. Doprava. Nebudem proste. Proste nebudem a hotovo. Ako v pracovnej zmluve nemáte napísané, že vyberaj pokuty.
Takže asi tak. Kde mám? Doprava, pořád, tady už nikam jinam jít nemůžeš. Takže my se s váma loučíme a pro kluč od jsme natáčeli tohle video a bude jich ještě víc. A poslouchejte nás, dívejte se na nás a těšíme se na další. Je to vo veřejném zájmu, přátelé.